Tá fiast nach beag tagar bhanána riota le blianta beag an os, ach é sin ráta I gcuig amón is é Corcaigh go háin lábhan óachtar. An na rót le Ciarraí dal céimis fuidim líana, nó na rót le Corcaigh Craobh eile bhóchant. Bhí dáhí do móra amala don ceann seo. Idir Ciarraí gar a drám, a cha sí gimmert amach an barc. Nis, níd an giad báta caid fada ard dain séarach fachta Ciarraí in sanna stig a bhfuil tá go dain. Agus inis, a túirt fé an báta áirithe son sin puinte anna bhrá ó Ciarraí. Ife pas beag láimhe á thuairta cé. Agus inis há sé go ben a faointe Rachel Leahy. Há sé go Melissa Duggan hásacha seo go machail na Coalaí agus puinte fachtan son agus hamíidir chótharaach. Agus arún púd a bhaiste iad son a dul ar an únsaí bát a bháin eile. Pas fada puintáilta níd an giadúir in sa tránóna ó bhaide ó Callahan. Ganzi Laura O'Mahony tarcha siar agus sin puinte nótáilta ar fad an son agus an lár plóchta go maith ag Corcaigh agus caithfidh Ciarraí a bheith féinach an sa agus beidir nar cástóibh an chaid ard a scaoileisteach mar fuair do cúpla puinte des an son níos luathe san immert as na caid na ard son an count son Iarracht be sé seo dain séarach agus é sin críochnathe in san líontáin. Báide fachta ag Ciarraí agus bheith son anna háchtach ar fad fós. Ciarraí an chiad sí faointe sa chiad le. Sin pas maitheisteach go Katie Quirk banna fuair chúig faointe sa chiad le. Tá sí fós amach pas wethe mátá Iarracht ar faointe an son agus sin an chiad faointe don dara lehan sa do Corcaigh. Agus builtan sa ar an taobh líne há Ciara Murphy, Louise, cadas féad lethe dhéanamh. Tá sí go maith, ní féad lethe scóráil ón áit sa chomh fad amach an spiúch an báta áirithe sa. Í seo dul ar an núnsaí, hásacha go maith cail na Coalaí. Sin Iarracht ard ó Louise ní bhartha, sin Iarracht dana bhrá ar fad agus don giadúir an 10 númant don giad le há Ciarraí chun cínan sa. Agus Carmody báta ó bháin eile sin pas maithis. Ciarraí a dul ar an núnsaí, há siad eile histeach, há imneoir sa bheiseacha, Iarracht an son, báide go Ciarraí agus inis mar sin, há siad amacht go hanamh ar fad Emma leis an báid an báta áirithe son. Agus an dara báide fachta inis, dó a héanaíag ag Ciarraí an dara báide fachta. Well, an adóg dhearnach séitethe ag réiteoir na néise Paddy Smith agus iad Ciarraí coirithe chreachamórtas sinsear caidan na mún. Agus an áde leis a cuppa an áde le Lappy níomh Carmody agus chlab go chlóas ar na héan duine do bhaintear Ciarraí.